Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang kepada channel saya. Selamat datang kepada rakan-rakan. Terima kasih kerana masih lagi menyokong FMCBR daripada koordinator dan juga anak-anak musang seluruh Indonesia, Brunei, Sabah, Sarawak. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Okey, sedikit review tentang goal lah. Goal malam tadi kita buat FOMC. Alhamdulillah hari ini telah pun hit minima apa ni TP, which is 161 lah. Alright, sudah pun hit minima TP 161 dan saya sudah pun ambil. Alhamdulillah menjana lebih kurang dalam 200 lebih pip, tetapi kita punya kita punya fokus masih lagi ke bawah kerana di sini saya tidak melihat sebarang CB1 dan sebagainya. In fact, kalau dilihat di sini ada berlaku momentum yang kuat di H4, iaitu melebihi daripada 3 batang, naik adalah pullback untuk go more down. Alright, hari ini kita nak bincang apa? Benda ni lama dah saya guna dan menjadi salah satu daripada rahsia saya dalam trading, yang which is saya tak pernah beri kepada sesiapa. Alright, untuk itu saya gunakan chart yang lebih terang lah. Saya tidak pernah beri kepada sesiapa, malah dia menjadi satu daripada the best untuk mendapatkan akar dan pucuk. Cuma pemahamannya kena jitu lah. Which is ini dinamakan sebagai Fibo swap. Fibo swap. Nah, Fibo swap ni normally Fibo swap ini kita tak pernah menggunakan Fibo untuk mencari swap zone. Tetapi dalam situasi ini kita menggunakan Fibonacci untuk mencari swap zone. Nah, biasanya kalau kita melihat ada satu jatuhan, ada satu kenaikan, ada satu penurunan, dan kita melihat ada satu kenaikan yang besar, dan di sini kita akan menggunakan kaedah swap lah untuk mencari di mana situasi yang baik. Kita juga boleh ukur daripada sini ke sini, tidak ada masalah. Tidak ada masalah dengan apa yang telah anda pelajari selama ini dengan FMCBR. Tetapi ini adalah tools yang dapat membantu anda. So normally kita akan ambil Fibonacci yang telah saya ubah dan juga mengikut apa yang telah saya modifikasikan. Alright, di sini adalah merupakan ada sebentar Alright. Di sini ada swap zone, ada balance which is indicate market dalam situasi up atau down di pertengahan, dan juga ada swap zone di bawah. Baik, bila market ini sudah naik, biasanya kita akan menunggu dia turun untuk buat pullback. Bila dia masuk kawasan swap zone ini, alright, indication untuk turun itu amat jelas dan kuat sekali. Di sini akan berlaku satu rejection, dan market ini boleh turun di sini, di balance di sini naik, ataupun di area sini. Alright, so, but then normally di area swap zone bawah ini juga untuk naik ke atas lah. So saya menggunakan Fibo swap zone ini untuk mencari situasi yang baik untuk pengambilan buy ataupun sell. Contoh kalau tengok semalam, kenapa saya tak tunjuk je. Now, di sini kalau kita lihat ada satu jatuhan. Alright. So, the moment market ini naik sahaja, saya akan buat satu penarikan daripada sini sampai ke sini. Alright. So, bila dia melepasi zone ini, zone swap ini. Alright, di sini apabila sudah masuk zone swap ini, saya tahu dia akan cari di sini ataupun di sini. Alright, so di sini dia telah pun hit dan dia menjadi zone swap untuk sell. Sebab kita nampak di sini sudah berlaku breakout, naik isa pullback swap zone, 2 kali retest dan market turun.
Apabila dia turun, zon yang tadi ini akan menjadi zon swap sekali lagi untuk kita ambil posisi sell di area sini. Alright, sekali lagi kita ambil posisi sell di area sini. So bila saya tengok dia break di kawasan zon swap ni, saya memang suka lah. Begitu juga kalau kita tengok di sini telah berlaku satu jatuhan yang kuat, kita akan buat untuk mencari zon swap kita, dan ternyata dia berada di sini. Dan di sini bersamaan juga dengan ada satu support and resistance di sini, which is a very good. You boleh nampak jatuhan dia kuat. Now, lihat di sini juga ada berlaku satu jatuhan di sini, dan kita tengok kenapa dia tak boleh naik. Dan kita buat satu penarikan Fibonacci, dan kita dapati alright, a very good is apabila dia telah berlaku, kita kena fahami swap itu ya. Di sini adalah zone swap. Apabila dia sudah naik, so sepatutnya dia naik lah. Let's say kata kita dalam situasi buy, tetapi once dia sudah break di bawah, dia akan retest di zone swap ini untuk ambil posisi sell yang berterusan ke bawah. Nah, kita tengok di sini. Di sini sampai juga di area sini. Zone swap ini masih belum dibolosi. Zone swap ini masih belum dibolosi. Sekiranya ini dibolosi, saya mungkin ambil posisi buy. Untuk paling tidak, saya akan ambil di area sini sebagai retrace lah. Ataupun juga mungkin di area balance ini ya. Kita ambil kawasan retrace lah. Now, kalau kita ambil di area ini, jatuhan ini sampai ke sini, kita mendapati di sini ada satu support. Okay, di sini. So, whenever market is over here, ini kita bincang soal pullback bukan trend. So, kita menjangkakan akan pergi paling kurang di area sini. Alright, di area sini. Now, kalau kita tengok di pair yang lain, contohnya di GJ juga sama, di mana-mana juga sama. Alright, contoh saya ambil di H4, senang ya, di H4 lagi senang lah. Now, perhatikan bila mana ada satu kenaikan, ini menunjukkan situasi market sedang membuat uptrend dengan memecahkan beberapa rintangan. Dan market ini terus berjalan sampai ke atas. Now, ini dah jadi, bukan masalah kita nak ambil buy di area sini, tidak. So, ini dah jadi, bila market turun, ini yang kita nak. Bila market turun, kita akan ambil di sini sampai di sini. Yang ini dah jadi, biarkan, sebab kita ukur base pada market yang dah jadi, dan kita nak ambil di mana situasi swap. So, now kalau you perhatikan, di sini kawasan swap, you boleh nampak exactly, you nak ambil sell di sini as a pullback, okay. Wise, kalau dia break atas, dan you tukar, tak ada masalah. Alright. Tapi you tengok jatuhan dia, dia akan pergi in juga zone swap ya. Zone swap you boleh nampak. Nah, kenapa Fibo ini mampu untuk memberikan begitu baik sekali nilai-nilai swap itu? Kerana pengkajian tentang Fibonacci bukan sehari dua. Okay. So di sini boleh mengambil keputusan buy dan juga SL-nya paling kecil, tak ada masalah. Tidak akan MC dengan situ. Bila dia sudah naik, okay, perhatikan apabila market ini sudah up, you boleh ambil bila up, sekali lagi kita nak cari zone swap dia, sudah up, okay, you boleh ambil dan tarik di area sini sampai ke sini. Now, perhatikan zone swap ini begitu signifikan dengan price, iaitu di area sini. Very significant dengan price. Bila duduk di bawah saja daripada high to low, so di sini boleh ambil posisi, tapi berhati-hati kerana kita tahu yang ini sudah buat breakout, so market akan naik. Cumanya di sini is a very good swap zone untuk ambil posisi buy. Alright. Nah, seterusnya market ini meneruskan perjalanan dia. Nah, kalau kita tengok di sini,
ada satu kenaikan yang dahsyat sampai ke sini. So kalau di sini turunnya sudah sampai di sini, so di sini ke manakah tempatnya? So saya mensasarkan, ini mampu untuk sampai ke area sini, dan di sini juga ada zone swap di area sini, which is a very good untuk ambil posisi buy. So di sini adalah tempat untuk bermain-main, ambil posisi sell dan teruskan jatuhan sampai ke sini. Alright, teruskan jatuhan sampai ke sini. Alright. Nah, tengok di atas sini, sebab saya sudah beritahu, sekiranya dia sudah ni di sini sudah break di kawasan zone swap. Ternyata di sini dulu ada satu head and shoulder yang kita tidak jangka atas sikit. Kita tidak jangkakan bahawasanya begitu accurate sekali Fibo ni memberikan zone bersamaan dengan Quasimodo. So bila dia retest ada naik sikit bull ni, dan kita boleh sell di area sini. Kita boleh ambil sell di area situ. Now, seterusnya GJ ini kalau kita tengok, GU juga 15 minit kalau kita tengok ada satu kenaikan yang besar di area sini, dan kenaikan ini memberikan kita satu jatuhan yang sekarang ini telah pun berada di area sini. So I would say that saya akan ambil posisi buy di area sini, alright, selagi mana zone swap ini tidak dibolosi. Tetapi saya juga harus ingat ini adalah sekadar pullback ke atas sahaja. Bukan bermaksud saya mengambil sebagai satu satu pertukaran trend. Ya, cuma sekadar untuk buat pullback sahaja. Okey. Dan sejauh manakah pullback ini akan berjalan? Saya jangkakan dia akan buat new high kerana di sini ada satu convergent dan di sini ada satu hidden. So kita tengok nanti macam mana. Tetapi kalau ditakdirkan ini break, dia naik balik di zone sini, boleh ambil posisi sell lah. Alright. Trading dengan swap, anda kena react dengan pantas lah. Dengan pantas. Now, lihat di sini market ini naik, dan kita tahu market ini naik dan telah memecahkan di area sini. Okey. Dan kita buat satu penarikan Fibonacci di sini daripada sini, dan kita mendapati exactly di area sini, which is kalau kita lihat, this is a very good. Bukan masalah nak mendapatkan pucuk dan akar, tetapi kita nak dapatkan exactly tempat yang baik untuk kita ambil posisi buy, dan di sini ada satu support resistance, which is kalau kadang-kadang kita lupa untuk tengok. Tetapi dengan zone swap ini dia mampu untuk memberikan kita di mana tempat yang baik untuk ambil posisi buy. Dia naik di area sini, nampak dia naik sampai di area sini, dia berhenti seketika, dia buat satu momentum turun. Now, kalau kita ambil di area sini pula, sebentar besarkan sikit. Sorry. Kalau kita ambil di area sini, di sini sudah naik dan berlaku breakout di area sini. Let's say kata dia tidak sampai di tempat yang kita nak. Alright. Nah, di sini kalau kita lihat zone swap ini berada di sekitar sini. Alright, zone swap ini berada, dan dia menjadi swap zone yang baik seketika, dan dia duduk di atas, kita ambil posisi buy, which is still memberikan kita peak. Alright, market ini turun ke bawah lagi sekali. Di sini telah membuat breakout di area sini. Kita boleh nampak ada satu breakout di area sini. Alright. Dan kita buat satu lagi possibility untuk ambil posisi buy. Alright, go now. Lihat Di sini zone swap ini memainkan peranannya sebagai stopper. Alright, di sini you nampak seperti mana dia break lah, dan di sini ada satu base lah, ada satu base. But then bila dia duduk atas balik daripada zone swap ini, duduk atas balik, maka di sini adalah posisi terbaik untuk ambil posisi buy. Dia ada sini.
Right, sebab kita tahu yang ini sudah membuat breakout di sini. So, ini juga boleh buat satu lagi penambahan, iaitu dia turun, dia langgar. So finally dia breakout di area sini, iaitu kawasan zone swap. So di sini juga boleh ambil satu lagi posisi buy. Okay. Alright. Inilah sikit sebanyak bagaimana saya menggunakan Fibonacci untuk mendapatkan exactly, kalau kita lihat di sini ya, lihat di sini. Right, GU ini ada berlaku satu jatuhan di bawah sini dan kita ambil Fibonacci base pada sini sampai ke sini. Now, look at, lihat kepada zone ini, ini diberikan oleh Fibonacci dan kita mendapati dia membuat fake out, dia buat fake out dan dia break. But then the moment dia masuk bawah semula, so kita tahu kita akan ambil posisi sell di area sini. Kita akan ambil posisi sell. Sebab itu dinamakan swap bila mana berlaku breakout dan market menjadi retest di zone breakout. Dan kalau dia fail retest, dia break semula, maka dia akan menjadi zone yang swap support become resistance become support. Now, saya mensasarkan yang ini akan ada berlaku akan berlaku pullback lah ke atas insyaAllah. Sebab di 15 minit ni seolah-olah telah memberikan gambaran akan berlaku pullback naik ke atas. So kita ada dua option. Kalau kita lihat di 15 minit ni ada dua option sebab market sekarang ini telah pun berada di zone sini ya. So the best is kalau kita ambil buy, pastikan dia tidak close di bawah. Kalau dia close di bawah, kita tukar kepada sell, as simple as that. Jangan pening kepala. Tetapi selagi mana dia sustain dengan zone swap ini berada di atas, maka kita biarkan situasi ini buy, jangan buat apa-apa sehingga mana di sini breakout, baru kita ambil posisi sell. Okay? Dan satu lagi adalah, bila kita ambil di sini sampai ke sini, kita dapati even though di sini, walaupun di sini sudah ada zone swap dia, right, untuk situasi ini saja, zone swap ini berada di area sini. Now, katakan yang ini naik nanti, ini akan reject di area sini dan akan naik oleh kurang di area balance di situ. So now, kita akan tunggu kalau nak selamat, tunggu dia berada atas pada zone swap ini. Dan kalau nak ambil agresif, kita boleh ambil di sini sebab di sini telah pun berlaku zone swap di area sini. Selagi mana dia tak boleh di bawah, maka dia tak boleh sell. So kita berada dalam dua persimpangan. Nak buy, nak sell, nak buy, nak sell. Alright, the best is di atas sini, retest, go. Tapi kalau kita ambil agresif buy, kalau dia masih lagi berada atas zone swap ini, maka kita akan fokus kepada buy. Tapi kalau dia bros di bawah, kita akan fokus kepada sell, as simple as that. Alright. Ini adalah sebahagian daripada yang saya guna pakai untuk melihat situasi market macam di sini ya. Seperti di sini ya. Right, di sini. Okey. Semasa market ini naik, right, sampai ke sini, okey, kita jangkakan market ini akan turun lah. Akan turun buat pullback lah. So kita buat satu penarikan Fibonacci sini sampai sini. Right. So tapi di sini masih lagi sustain lah, tak ada pecah breakout, clean breakout. Right, tak ada clean breakout dan buat new high, kita buat kepada new high. Alright, dibuat kepada new high dan finally baru dia break di area sini. Right, baru dia break di area sini dan kita boleh ambil posisi sell di area sini. Okay. So now kalau kita lihat di area sini menjadi tempat yang baik untuk kita ambil posisi sell. Selagi mana dia sustain the breakout di area sini, dan itu lain cerita. Alright. So now untuk GU, saya ingin melihat market ini naik terlebih dahulu sebelum buat satu jatuhan.
Okey. 15 minit menjadi kita punya panduan, which is di sini kita melihat ada halangan lah. Halangan di area sini, dan selagi halangan ini tidak pecah, maka there is no cell. Okey, itu saja. Dan untuk gold masih lagi ke bawah, tengok. So belum ada situasi buy, so kita tidak paksa diri kita untuk ambil buy lah. Alright. Selagi mana tidak ada, maka kita tidak boleh mengambil keputusan untuk buy. Pergi kepada 15 minit juga sama. So tidak ada posisi buy untuk gold sehingga ada zone swap ini dipecahkan. Kalau kita ambil short term dia adalah di area sini. Kalau kita ambil dia punya short momentum dia daripada sini ke sini, sebab di sini sudah berlaku breakout, kita ambil. Dan kalau pun nak buy, dia wajib ada di atas. Kalau tak, no. So dia membantu kita daripada segi nak melihat di mana zone yang sepatutnya kita ambil dan sebagainya. A very good konfirmasi yang boleh kita ambil daripada sini. Sebagai contoh, kalau kita lihat di area sini pun sama. Tadi kita sudah buat di sini. Okey, di sini sudah sama. Kalau kita tengok di belakang, sikit lagi kita tengok di belakang. Okey, alright. Nah, saya kata saya berhenti di area sini lah ya. Saya berhenti di area sini dan saya tengok market ini naik. So, bila market ini naik dan saya dapati ada satu jatuhan. Alright, saya boleh buat satu penarikan Fibonacci daripada sini sampai sini. Okey, now market ini turun sampai di area sini, which is breakout terus naik ke atas. Alright, kita buat satu penarikan berterusan sampai ke atas dan kita tengoklah. Dan finally kita mendapati jatuhan kembali ini datang exactly di zone swap. Alright, which is saya tidak fikir ramai orang akan mengambil posisi buy di situ memandangkan momentum turun yang amat besar. Alright, tetapi dengan zone swap ini dia mampu untuk memberikan kita sedikit keyakinan. Kalau dia break dan kita terpaksa angkat tangan, tapi selagi dia tak break, kita hold position dengan keadaan zone swap itulah. Alright, dan market membuat satu lagi kenaikan ke atas. Alright, satu lagi kenaikan ke atas dan berlaku breakout di area sini, which is kita boleh nampak dengan jelas di sini ada satu breakout. Alright. So kita ambil satu Fibonacci base pada sini permulaan sehingga breakout dan kita cari zone swap dia hampir di area sini, which is a very good untuk ambil posisi buy. Okay. Now kalau kita lihat di sini, daripada sini sampai ke sini ya. Okey, ambil di sini sampai ke paling tinggi di area sini. So bagaimana accurate dia memberitahu kita zone QM ini ataupun head and shoulder ini, alright, telah pun dibolosi dan memberikan kita satu pantulan untuk ambil posisi sell di area sini. Okey, area sini. Sell di area sini dan seterusnya. So lihat di sini di zone swap di sini, kita dapati dia agak pecah ya, agak pecah. So ambil di sini. Oh sorry. So kita ambil di sini sampai ke, okey, kita ambil di sini dululah. Sampai ke sini ya. Alright, sini dulu. Alright, sebab di sini dulu market ni turun. Alright, dia turun, dia rejection di sini. Rejection di sini lagi. Alright, di sini juga sama, ada rejection di area sini. Di sini juga, okey, di sini is very good lah. Now, sebelum pada yang ini turun, alright, di sini telah buat satu kenaikan dan juga berada atas pada sini. Okay. Now, once dia dah break di bawah, kita tahu zone ini akan menjadi kebalikan atau pembalikan daripada buy kepada sell kepada buy. So, itu saja yang kita guna untuk mendapatkan sedikit konfirmasi
bagaimana untuk melihat dan juga menukar pola entry kita supaya kita ini tidak nak bye-bye saja, tidak begitulah. Alright. So ini saya beritahu untuk GU selagi tak pecah, buy masih wujud. Tapi kalau dia dah pecah, kita akan tukar. Alright, itu saja sedikit pengenalan tentang Fibo swap zone. Ya, penggunaan Fibo untuk mencari titik-titik swap. Okey. Itu saja, jumpa lagi nanti. Assalamualaikum, salam sayang daripada saya, FM Sibiat kepada anda semua.